Pawlpi min tawh kum thak a dawnhuai mah hiam? Pawlpi min tawh kum thak a dawnhuai hiam? Pawlpi min tawh kum thak dawnhuai, dawnhuai lo cih sangin ah kum thak pen bang hanga dawn hiam? Tua i ngaihsut ding thupi sa ing. Ei, minam dangte tua ci diam thei keng in ah, Mikangte lian bang bel pawlpi min tawh lungdam bawl a 25 ni ci la bawl khol kei zaw uh e. Pawlpi min tawh nute ni cih khawng zong bawl tuan se lo a tamzaw in. Tua ciangin ah pawlpi min tawh kum thak cih bang zong amau dawn khol lo hi. Ei lam sang pen pawi khawng ki-uk hoh ci ding hiam ah, pawi suah a nopci theithei dinga bawl nuam, pawi nei nuam ngiat, pawi piangsak nuam, pawi bawl nuam ngiat i hih manin ah pawi tampi tak nei hi hang. Gentehna in ah Sweet December ci pong in ah December ni 1 ni pen Sweet December ci-in pawi bawl dan khawngah mate, biakinn khawngah, khangno sung khawngah cia, biakinn pawlpi min khawng dah bawl kei khawng om hi hang. I phuahtawm hi peuhmah hi. A diakdiakin ah hih Sweet December lian bang Kawlgam pan hong piang ci bilbel uh in, sanggam Kayinte i phuangkhiat uh hi leh kilawm hi. In, minam dangte bang tamzaw in thei het lo. Ahi zong a huamin i ciat cian gentehna lungdam bawl i cih mahmah zong Lai Siangtho sungah om het lo hi. Pawlpite makaihna tawh a kibawl hi a, tuni dong a kibawl suak ahi hi. Tua ciangin ah, thawhkik pawi cih khawngte zong a thu danin, Judah ten bel a min dang a nei uh hi a, ahi zongin ah ei in i bawl tawm ahi hi. In tuate pawl bang bel a Topa Jesu hong suahna ahi zongin ah, hong kipiakkhiatna, a sihna, a kivuina, hong thawhkikna cihte pawi a i bawl leh, a i kiphawkna i bawl leh zong hoihsa ing. A dang tampite lakah ci ni, tua a hoih pawlkhat omte sung panin ah pawi dan a i bawl veve, tena i gen kum thak cih dan, Sweet December cih dante pawl, nute ni, pate ni cih dante pawl, pawi bawl a neih khengkhangte pawl bel kei lian bangin nakpi takin a thupi ka sa khol kei hi. A kibawl ahih leh zong lah pawlpi min tawh tutkhopna, kithuahkhopna a bawl zong a kankuat ka hi tuan kei a, ahi zongin ah, thapiak kei dingin ah zong ka tuat khol loh pawl ahi hi. Lai Siangtho sungah hihte om lo hi. Lai Siangtho sungah i neih pawite hi leh bel Judahte pawite vive hi a, Judahte pawite vive en bawl i hihte ei pawite zong bawl lehang hi lel lo ding hiam? Pawi thupi ahih mana Judahte zong a bawl uh hi a, Lai Siangtho sungah zong hong suak hi mai lo ding hiam cih khawng a gen zong a ngaihsun kha zong om hi. En, ei pawite le Judahte pawite a kibat lohna khat bel bang hiam cih leh Judahte pawite a tamzaw in ah Topa Jesu kawk sese hi. Ahih kei leh a Topa Jesu gupkhiatna tawh kisai ahi a, Pasian in a mite tawh a nasepna tawh kisai ahi zongin ah tuate tawh kha thu tawh kinah vawh diak maw. Ei pawi bawl gentehna Sweet December, kum thak cih khawngte kha thu tawh kinah vawhna om lo mai lel hi. I phuah tawmtawm hi a, ahi zongin ah tua dan om lo. Judahte pawi ahih leh bel kha thu tawh kinah vawh peuhmah hi. Gentehna in ah Paisan pawi, gupkhiatna tawh kisai hong genna hi a, Topa Jesu mah zong a kawk hi in ah, Mosi te khang a kipan a bawl uh Paisan pawi Lai Siangtho sung om hi. Tua ciangin ah silngo sawh loh anlum pawi cih khawng, a thai ciangin ah thawhkik anpal pawi, mate, tuate bangin Topa Jesu hong sihna, a kivuina, tua ciangin ah hong thawhkikna cihte tawh kizom hi. Tua khit ciangin ah, ni 50te Pentekote pawi cih khawng, tua ciangin ah pengkul pawi cih khawng mate, tua khit ciangin ah thoihdamna pawi, Day of Atonement, tua ciangin ah buk pawi cih khawng, tua ciangin ah Hanukkah pawi, tua ciangin ah tuate lian dan a min lianlian a nei khol lo, kha thak ciangah a bawl uh pawi cih khang a tuamtuam om hi. Kha thak pawite bang bel tua zahpi in ah thupi luatna bel om khol kei lel ci mai ni. Ahi zongin ah tua i lawh pawi a tamzawte bang bel thu a nei hi a, a diakin ah Topa Jesu bang a kawk ahi hi. Tua hi in ah Lai Siangtho sungah om pawite, Pasian in thupi a sak Israel-te tungah a bawl dingah a piak le Israel-te in a bawl, i Topa Jesu mahmah Israel mi hi a, ama khan lai-a zong tua pawite a na pai tangtang pa hi in ah, nungzuipite in ah zong tua pawite a na bawl tangtang uh hi a, kha thu tawh kinahvawh mahmah in ah tua dan a paisuak ahi hi. Ahi zong den a i gen mah bang tu hun ciangin ah ei ate ahih leh tampi tak pen kha thu tawh tua dan a kisai luatna om khol lo a i phuahtawm ahi hi. Tua ahih leh i phuahtawm ahih leh bawl loin om pah ding i hiam? Pawlkhatte in bawl kul peuhmah lo hi, a thupina om kei a ci ngiat om hi. Pawlkhatte in ah, en thupisak leng thupi a ci zong om a, pawi bawl ding a ngaihsun ngiat zong om hi. In i phawk dingin ah bang deih i hiam cih leh, hih pawi bawl ding ahi a, pawi bawl loh ding ahi zong hih ciangciangte kinialna tawh i kitot ding, kithutuah lohna khatpeuh i neih ding pen lauhuai hi. Tua cih tak lo lua hi ci-in ah thu masa kiphawksak nuam hang. Thu nihna ah eite khat ciat i Topa mai-a, ei i sazian tek a lak ding i hih manin ah pawi i bawl leh zong bang hanga bawl, i bawl kei leh zong bang hanga bawl lo, mate Lai Siangtho tawh kituak thei pen lungsim siangtho pen ah i om ding thupi ding hi. A thumna ah, midangte thu khenkhuan ngah lo i hih manin, hei, nang bang cia tua pawi bawl dih zen, kum thak khawng a thupi kei lua, bang hang bawl, kum thak bawlna bang hang pawlpi sum khawng zang na hi vua cia va kawksuk va kawktoh luat ding zong hi tuan sam lo ding hi. Tua banga pawlpi makaite siate i sep khat pen mawhna ahi kei nak leh va kawk luat huai khol lo dingin ah i um hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in tua dante ah midangte thu khen ding zong hong phal tuan lo hi. A lina le a tawpna ah, i bawl a, i bawl kei zongin ah Topa i cihna ahi ngiat ding thupi ding hi. Pawi i bawl leh Topa i cihna, an i nek leh Topa i cihna, sa i nek leh Topa i cihna, i nek kei leh Topa i cihna, i hih khempeuh Topa i cihna a i hih ngiat ding cih tua kiphawksak nuam hi hang. In a ngaihsut huai thu khat a bel, gentehna hih pawlpi mission na la sem lo, Pasian nasemte khawng huh kei cih bang hi lo, cil vauvau in ah khasum bang tawmsak mahmah in mission khawng sem lo in sum bang hau zezen in pawi bawlbawl mai in Sweet December la bawl in, a lungdam bawl khek leh khawng zong bawl to gawp in, tua ciang kum thak khawng bawl in a nene mai cih bel kisuan huai tham dingin ah ka um hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi i cih pen tua banga pawi bawl nadinga piang hi lo a, minam vai a dinga zong piang hi lo a, khuado nadinga zong piang hi lo a, Sweet December peuh kum thak peuh dawn nadinga zong piang hi masa lo a, pawlpi i cih pen Topa min tawh thu umte kikaikhawm a, fellowship nei a, biakpiakna pia khawm a, Topa min phat khawm a, khat le khat Pasian thu tawh kipanta a, thu ngen khawm a, khangto khawm a, lungdamna thu tangko khawm a, khat le khat a tangkote dingteng sawlkhia a, tua dana Pasian thu a i khantoh nading a om ahih manin ah tuate i ultunsak ding nakpi takin ah thupi hi. In a tawpna ah pawlpi in a vaihawm ahih leh hi ta hen. Ahi zong tena i gen mah bangin ah tuate sangah a thupi zaw sep dingte nusia loin tuate zong i sep kawm mah in hih pawi thu um mite i nekkhopna thupi i sak ahih leh zong bawl lel ni. Ahi zongin ah mission sem kei lo, mission a dinga pek khat zong a pai kei lo pawlpi in ah hih kum thak dawnna ah teng 10 teng 100 i dawn i zat ding bel Pasian mai ah kisuanhuai sim kha ding hi. Ei account a tek a pia ding i hih manin ah, makaite in ah, i makaih sungin ah Topa deihna tawh kituakin koici banga makaih i hiam cihte zong nakpi tak i ngaihsut ding thupi ding hi ci-in ah hih dotna tua teng tawh a dawng hi ni. Topan tan ciat ding hong hisak ta hen.